Assalamu alaikum. Aijjar video mazé añára saiyum de daily life or mazé use ó de endilla ar kissú zoruriya words ókkol, ziín niki daily life or mazé beca beci use ó. Hás gorí daily life or mazé beca beci use ó. Fottí uggwá báinolla bóli beca beci zoruri óibo, zará no zane tarálla bóli gorí. Ar video beca beci share gorí diban, fottí uggwá báinne fafan. Aiyó tóile añára video re cúru gorí. Number 1, fatal. Fatal. Fatal hoó de ibár noun, meaning or mazé sai, jan zagói de héndilla otóba causing death, mani moron foijjonto ói zagói. Héndilla biyaram yián beci hótara, jan zagói de héndilla hótara biyaram yián hoó de. Tóile accident yián direct jan zagói de héndilla accident óiye. Tóile héndilla fatal mani óilde jan zagói de héndilla causing death, mani mori zagói de héndilla hótara yián hoó de. Tóile number 2 mazé sai allude. Allude hoó de ibár verb, meaning or mazé sai gúrai di hotá hon. Directly no hon, indirectly hon eriya. Gúrai di aró hon, indirectly hon. Tóile allude mani óilde indirectly ba gúrai di aró hotá hon. Tóile number 3 mazé sai ibá óilde elude. Elude hoó de ibár verb, meaning or mazé sai lukai zongói otóba dai zongói, escape eriya. Endilla hótara halotottú, endilla ze hono halotottú lukai zongói otóba dai zongói, ibáre ki hoó? Elude, elude. Tóile number 5 mazé sai, number 5 mazé óilde scarcely. Scarcely hoó de ibár adverb, meaning or mazé sai honor dhoilla, añí honor dhoilla añçi añçi giyé, honor dhoilla goijjí, endilla uggwá no hoó, honor dhoilla ibáre ki hoó? Scarcely, scarcely. Honor dhoilla yián hoó de ibáre hoó de eriya. Tóile number 5 mazé sai vindictive. Vindictive hoó de ibár adjective, meaning or mazé sai bodola lowar eriya. Añára yián gorí óile hámaká añára bodola loi zaiyum. Héndilla bodola loware ki hoó? Vindictive, vindictive. Vindictive mani óilde bodola lowa. Ze hono ekkanor bodola lowa eriya. Tóile number 6 or mazé sai. Number 6 or mazé óilde mastery. Mastery hoó de ibár noun, meaning or mazé sai something that is difficult to understand. Buzíte muckil on. Yián buzíte muckil ó de héndilla de tálla bóli añí gorí no fari de. Tóile buzíte muckil on ibáre ki hoó? Mastery, mastery. Buzíte muckil on eriya. Mani buzíte muckil ówa ibáre hoó de eriya. Tóile number 7 mazé sai stubborn. Stubborn hoó de ibár adjective, meaning or mazé sai uzainna otóba ekguaijja. Híte beça hé time mazé beci uzainna accíl, ekguaijja mikká accíl. Héndilla ekguaijja otóba uzainna maincóre ki hoó? Stubborn, stubborn. Híte beça uzainna mikká manúic. Tóile number 8 mazé sai conscious. Conscious hoó de ibár adjective, meaning or mazé sai huciyar, endilla aware ibáre hoó de eriya. Híte huciyar mikká accíl. Tóile endilla huciyar táke de ibáre ki hoó? Conscious, conscious. Híte huciyar ola manúic. Huciyar olaré hoó de eriya. Tóile number 9 or mazé sai consciously. Consciously hoó de ibár adverb, meaning or mazé sai huciyaror sáte. Mani hucor sáte uggwá no hoó. Tóile hucor sáte ibáre ki hoó? Consciously. Híte hucor sáte giyé, hucor sáte goijjé ibáre hoó de eriya. Tóile number 10 or mazé sai unconsciously. Unconsciously hoó de ibár adverb, meaning or mazé sai behucor sáte. Híte beça behucor sáte giyé tálla mair hé diri. Endilla behucor sáte uggwá no hoó, ibáre ki hoó? Unconsciously, unconsciously. Acá gorí buzí faijjó bóli gorí. Hás gorí daily life mazé beca beci use ó. Video cúruttu lóti ahir foijjonto sai de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Ar video beca beci share gorí diban, fottí uggwá báinor hañsé foóñsafan. See you next video.